Takas pakasaritaan iti cross nga bagbagana tilinawon ti Biblia. Nigitoy apamaneknek anay surat ditoy Lucas 9 iti 23. Ket kunkunana kadakwada amin no siya sinuman a tao iti mayat nga sumurot kanyak paglikodan na iti bagina ket alaen na iti cross na itinaldaw. Data ti imbagbagana na po nga Jesucristo idi. Ket walaan tayo digitoy kay papanan digitoy asursurat ngayon tayo ibaklay ko ma di cross iso digitoy nga ibaklay tayo itinaldaw. Awan ti makakaya no may panggeplang di cross nga inaramid iti ima nga ibaklay ti abaga ngem daytoy isu ti bagbagana panang ibaklay isu ibaklay ti panpanunot tayo bayat iti panag na tayo panagtutok tayo digitoy asursurat ti kaya nga sawen kas na espiritu na palawag. Tadi gito ti bagbagana idi nga sinagsagaba niya po nga Jesucristo gapo igitoy naisurat mabasa iti Matthew 16:24 idin kinunana ni Jesus kaligiti adalan na no siya sinuman a tao iti mayat nga umay sumurot kanyak paglikodan na iti bagina ket alaen na iti cross ta ket suroten nak. Isu digitoy no walaan tayo iti cross ket suroten tayo kingkuana isumit laeng digitoy anay surat iti linaon ti Biblia ngayon tayo basaen digitoy kadigiti nga ibagbagana saan nga makapadagsen no di ket iti panagtuok nga ibagbagana kapo iti hintay panangidaldalan digitoy asursurat digita ti umisu ken intay pilyen ken ornosen digitoy akay papanan digitoy asursurat. Kadigiti apamaneknek kas mabasa manen iti Lucas 14 iti 27. Oray siya sino nga may sumurot kanyak ket di na baklayen iti cross na saan makapagbalin nga adalak digita dinyad adal na idi na po nga Jesucristo. Yesu nga kakabsat digitoy ringan tayo kuma digiti panpanunot tayo ang nakaturog ngayon tayo so kimaten digiti palpalimod anay limang manipod iti panakabangon ti lubong nga nangrugi iti Genesis ti daan atulag may bagbagana hinggana kini Zacarias digita nagado intayo sa kimatin kas manen iti ay man ti baro nga tulag iti panagsagaba na po nga Jesucristo iti Matthew nga hinggana kini Juan iso dayta tinagpatinggaan iti sursurat ket dayta nabuo kas adda a mabasa ket ibagbagana nga di talaeng tintay ipalawag kas adda anay surat ket agyaman na digitoy na intayo saksakimaten pakaragsakan iti panpanunot tunggal maysa a tao ket agyaman na Diyos Ama manakabalin sa amin. Amen.